Kai lawm. Sia cung he a mui zoh hlah an ngai tiah vel hle thiam ngai. Maka ka zum taktak lai na zile tiang ka chim ahcun a zai hoi ko lai cu. Kai lawm tutan ah Bawipa lamhruainak thawngin Malaysia khuaram ah thlakhat chung caan ka hmang i hika Zophei hi a donghnak bik te si i thaing zan te lawng ka tang cang. Kiptu khi zarhpini sinain Laimi nih zarhpini khualtlawn cu kan uar lo taktak mi thil pakhat ai tel nain vawlei uknak le mu le upadi kha lonh khawh si lo caah zarhpini zing khi nazi pariat bang ma kan chuah hau. I Kawlram tu ah zarhpini zan cu ka va pum te ko lai i kan lo awk ṭha lo. Bawipa tu nih a rem a ti sun kan dam ko le kan ṭhawn ko le kan cah ko cun Bawipa tu nih hmailei ah caan ṭha kan pe ṭhan te selaw ti kha chim ka duh i kai lawm tuk. Nihin zong kha Zophei Chas nubu hna sinah thawngṭha ka va chim i chun zingka pahran zan lei 2 tiang kai nuam tuk. Pathian biachim nuam tuk, an duh tuk, an mithmai a panh tuk, an ka nih an Pathian an cohlan dan khi ka lung a tling tuk i hika Zophei zong kai lawm tuk. Mino tete nih Pathian mithmai nan kawl i a bia nan ngaih duhmi hrim kha ka lung a tling tuk. Vawlei cungah mi van ṭha bik kan timi hna hi inn ngei, lo ngei, sui le ngun chaw le va a ngeimi khi an si lo. Pathian a duhmi hi vawlei cung mi van ṭha bik. Mi van chia bik kan timi hna hi nuhmei ngakṭah, sifak ngakṭah fa an si lo. Pathian a duh bak lomi hi chuah chan ngei lomi si. Ma cu man ah va ngeih hlan, nupi ngeih hlan in Pathian dawtnak a pem hi vawlei cung mi van ṭha bik na si. Cucaah Jesuh Khrih nan ngeih hnu i nan dermi inn chungkhar cu lungpi cung sakmi inn bantuk si cang. Thlacam hlah, thlacam lo, Jesuh tel lo, mah lenglei mit zohnak lawng in rat dermi inn chungkhar khi cu thetse cung sakmi inn bantuk a si. Cucaah no lio i Pathian dawtnak a theimi hi hngar nan um bik, mi thluachuak phun nan si ti zong khi chim ka duh. Kannih kan tlanval lio ahcun Hakha kum 30 tiang ka um i crusade hi a min hrimhrim ka thei bal lo. Kai cu chim la, a min hrimhrim ka thei lo. Camping a min hrimhrim ka thei lo. Kum 30 ka si tiang hi aho pa torment kan na vui khat man thlacam an ra bal lo. An mui zong ka hmu bal hna lo. A min cun member cun hi kan tial ko le cu mu. Cucaah zumhnak cu theihnak a ra an ti. Kan thei lo zeitindah kan nun a va thlen khawh hnga? Sinain tuchan cu Bawipa nan dawt tuk hna. Fale, Bawipa nan dawt tuk, a lam kip in kan dawt tuk. Atu chan cu Facebook ah zoh awk tam tuk, online zoh awk tam tuk, crusade hmun kip ka kip a um peng. Pathian nih biathli a kenter mi hna tampi an um cang. Mah tluk na thei na hmu na ngeih ko na i nai thlen lo ahhin cun nangmah le chambau sang. Nangmah le chambau sang. Cucaah tu tan tu chan hi minung a simi cu nun man nan ngei dakaw. Kan kan ngakchiat lio cun mu Halkha nih khin mirum mi an ei mi cu kalape le ngapi khi mirum ei si. Sifak santlai lo nih kalape hmanh kan ei kho lo. Duh zong duh lo zong ah zingka buskut, zanlei buskut. Ma cu te cu kan um cu. Hakha khuasik ma tluk hor ha tlak lak ah khin phanat lo do siang kan kai cu. Nun man ngei lo bak kan si mi ke kan lo cu. Sadan tu chan ahcun ruat hmanh. Bawipa va ṭhat sia hi. Malaysia khuaram ah aircon tang ah nan ṭhut dir ko Bawipa thluachuah dawk si cu. Cucaah atu chan man i naa leh thal lo ahhin cun chuahhnawh chan ngei lo na si ko lai. Cucaah biatak tein Pathian bia in thazaang la ṭi hna usalaw. Crusade timi hi piantharnak crusade um, ṭhanghphohnak crusade um, nun sersiamtu thlennak chunglei thlennak crusade um, pekchanhnak crusade um, thianhlimnak crusade um i makha ai lo cio lo. Cucaah kan chimmi hi zeitik hmanh ai doh kan lo. Piantharnak a chimmi nih cun Bawipa vel si nangmah tuahsernak hau lo, Bawipa le si timi kha chim le a palh lo, a hmaan. Sinain kan nih zumtu nun chimmi nih cun Bawipa lawnglawng si ti lo, nangmah lei pek a hau cang ti kan chim ve lai. Mah tikah piantharnak ram kha kan doh lo. Khati te khan a lak zia kha thiam hau. A lak zia kha thiam hau. Cucaah ngai hmanh piantharnak ram ahcun zum ko, zum ko, zum ko, zum ko timi kha piantharnak ram. Khrihfa nun ahcun zum ko ti lo ti lo tuah cang, tuah cang, tuah cang ti kha Khrihfa nun si. Ai dannak cu ka si. Cucaah cun tutan hi ka nun hrimhrim ah kei cu Laitlang zongah khamhnak kongnak in khamh cangmi nih kan tuah dingmi rian theih kha biapi. Nithaizing ah ninchun ah Zophei nu bu sinah tindan ka pek lio ka chimmi cu Bawipa ka fapa pian tharter, Bawipa ka vap thleng ko, Bawipa ram thumnak ka lanter, Bawipa thluachuah ka pe ti hal lengmang khi a si lo hi ti su. Bawipa ka va pian tharnak hnga ding ca zeidah ka tuah lai, ka tuah dingmi ka chim ti khi thlacam si cu. Bawipa ram thumnak ka lan khawhnak hnga ding ca zeidah ka tuah lai ka chim. Bawipa ka fapa nih ka cawnpiak khawh kan innchungkhar ramdamnak hnga ding ca zeidah ka tuah lai ka cawnpiak ti khi zumtu nun thlacam si. Tu cu nangmah tuah dingmi kan hal lo, thluachuah lawng na hal. Na thlacam tling bal lai lo. Bawipa ka pe ka pe ka pe ka pe ti lawng te Bawipa zeidah ka tuah lai ti aa tel lo. Cucaah piangthar cia nih cun thil pakhat kan hal tikah kan halmi kan hmuh khawhnak kha Bawipa zeidah ka tuah lai? Tuah dingmi rak ka chim timi kha upa puitling thlacam si. Na fa vial piangthar seh ti duh. Nangmah vial tuah pakhat hmanh i tim lo. Thluachuah vial hmuh na duh. Nangmah na thlaici tuh vial i tim lo. Khakha Satan hlen thawinak si. Cucaah kan ram hi ai laklawh tuk. Piangthar pawl nih hin khamnak hi a laka ten co a si ti kan i fiang tuk i khamnak kha a laka ten co kan i kan co bantukin thluachuahnak zong hi a laka ten co kan duh. Ngah lo. Cun tlawmpal te thluak lei a kalmi nih tuahsernak a herh ti kan pek tuk i tuahsernak cu thluachuah conak cu a hmaan tuk nain khamnak zong kha tuahsernak in co kan i tim hawi kan co kho hawi lo. Cucaah a hmaanmi cawnpiaknak cu zumhnak in a lak tein khamnak cu co si i tuahsernak in thluachuah cu co si. Cucu Bible cawnpiaknak. Cucaah zumtu si lawng a za lo, zumtu si hnu ah zultu si hau. Kannih cu zumtu ah kan dir, kan i stop, zultu si kan tim ti lo. Cucaah zum lawng a za lo, khamnak co lawng a za lo, dawtnak leiba cham kan hau caah zultu si hau. Cu Jesuh kan e kan zulmi kha Jesuh dawtnak leiba cham cu si. Bawipa sungpar cu ko seh. Zumtu tiang lawnglawng a dir hlah. Zumtu tiang lawng na dir a khan cun na ngakchia tuk rih. Zultu tiang kha i timh hau ee. Bawipa sungpar cu ko seh. Cucaah nihin ah kan thawngtha kan ngaih tikah a lak dan khan nan thiam hau. Hi siapa hi piantharnak ram a chim. Hi siapa hi thasaram car nun ma chim. Hi siapa hi Jordan tannak kong ma chim. Hi siapa Kanan ram nun dah chim timi kha nanmah nih nan thleidan thiam hau cu. Na cawh dih ahcun pakhat le pakhat na kan dohter dih lai. Lam zong herh tuk, zeicah kan lam lai lo cu. Vawlei cung chaw le va ruang hmanh pe kan lam cu. Nihin ah Zophei ka fale chachian mi pa le pa tor pa le pa tor nu na nih an ka zule dawr kan kal i ka don ah nazi in ka cawk piak i tuzan ah chachian mi pa nih i khi ngat a ka ti ei nazi ka khi cun ka nazi ka zohnak Pathian bia ka tlau sual lai ti ka phang a thar ten kan nu kha pia ka duh kai lawmh tuk ah khin ngakchia ka lo lam ka duh na ten bai anu ah thawngtha an ka chim sual lai ti ka phang e. Ka chim duhmi cu Nazi ruang man a lam kan duh cun Jesuh dawtnak pi lampi phu ko. Hallelujah! Lampi phu ko. Zahpi awk um lo. Kei ka zumhnak ka thleng lo. Holh thei lo ka pom. Lam ka pom. Prophet ka pom. Ma cu holh thei lo ka pom i lam ka pom ruangah crusade an ka sawm lo zongah poi lo. Ngah ko. A duhmi nan ka sawm ko le. Ka sawm na seh ti duh ah holh thei lo ka pom lo va ti ter ka hmang lo. Ka sawm na seh ti duh ah holh thei lo ka ngai ti ter zong ka hmang lo. Kan pommi te kha kalpi ding. Mah balte cu a herh lo hman lo ding si ko. A herh cu hman ding si ko. Bawipa nih kan dawt ti ka zong ti tluk ter zong hi Bawipa nih kan pek ko ta. A herh lo kan hmang lai lo, a herh kan hman ko lai. Kan nih Laimi cu thlarau thil kha kan sawksam. Cal langhnak kan hman. Minthannak kan hman. Bawipa ram kaunak ca hman ding si. Cucaah Jesuh nih kan Laitlang thawngṭha zong ralrin ding ummi cu Jesuh nih vawleicung khuazakip ah va kal ka thawngṭha bia ka va chim u. A zummi ka Pa Fa Thiang Thlarau min tipil va pe hna law ka zultu a san hau te. Sinain ni Lairam thawngṭha cheukhat nih cun Jesuh zultu a ser loin kanmah zultu kan ser. Kan tlau bak. Ralring u. Jesuh zul lo minung nan zul cu ka fapa thawk thawk nan lo lai. Era po ku suai lu khore. Minung zul awk tak mi pakhat kan um lo. Jesuh ka zul u. Jesuh zong nih ka zultu a ser u ti. Jesuh zultu a ser ding. Kanmah zultu ser lo ding. Cucaah thawngṭha bia ngai hi nan thiam lai maw ka fale? Thawngṭha bia nan thiam lai maw? Thleidan dan nan thiam lai maw? A vawlei zoh dan zong khi thiam hau cu mu. Tisun tuzan kan ruah ding ka thim mi Job a ngam pariat. Thaing zan ah maka hin a tlang kawm te lai. Tho solo sau si ti kha thaing zan a tlang kawm te lai. Tuzan Job a ngam pariat a me a ngam pariat a me pangan ka rel lai dusa ka rel lai rangai. Pathian kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i nangmah cu na thian i na din ah cun ah cun timi cang hi na din ahcun ti na caah aa hlau hrimhrim lai i a dingmi nai tinhnak cu a tlinter lai cun nai thoknak cu hme hmanh selaw na donghnak cu a ngan lai. Kha ngai. Laimi nih cun nai thoknak cu men selaw na donghnak ngan le ti ca kan i thoknak men selaw kan donghnak ngan ko lai hallelujah a ngah lo. Na donghnak me na thoknak me selaw na donghnak a ngannak hnga ding caah a hme panga kha ṭha tein zoh hau. Pathian na kawl i na thian i na din ah cun ti si. Cucaah Baibal ca hin van thluachuah, vawlei thluachuah, thlarau thluachuah, taksa thluachuah Bawipa nih kan pek lai tiah bia a kam hi vui thong leng in bia kam. Ma cu vui thong leng biakamnak ah cun a hmaika ah cun timi um dih. Na din ahcun thluachuah kan pek lai. Na ka kawl ahcun na ka hmuh lai. Thla na cam ahcun kan pek lai. Ka nawl na ngaih ahcun kan cawi lai. Ahcun tel lo in thluachuah kan pek lai tin Bible sa tlang tlang khat hmanh um lo. Chim dum cu a ruang um lo in a kan pekmi cu khamhnak lawnglawng si. A dang cu a ruang um lo mi a cu ma si ben a chang ma si nai mu a chang ma si ben a cu ma si nai mu. Khakha pemh bak hau. Cucaah hika hin zoh hmanh law kan i Laimi cu kan i thawh le ahi Pathian nih bia kan kam ko na hram thok me ma sana donghnak ngan lai a kan ti ko le Bawipa baka ma tling ko lai tiah thu sawsawh tuah tling lai maw tling lai lo cu A tlinnak hnga ding ca nangmah nih tuah dingmi um cu zeidah na tuah dingmi um pakhatnak Pathian na kawl hau pahnihnak na thianhlim hau pathumnak na dinfel hau mah lawng lawng ah naa thok dang hme masalaw na donghnak ngan lai khat khan to Bible kal cu kan nih cu kan duhmi tlang khat pi lawng kan lak cu a cung kan zoh ti lo tang kan zoh ti lo cucaah pianthar hnu zumtu nu cun Bawipa thluachuah ka conak hnga zeidah ka tuah lai ti ka si Bawipa ka fa damnak hnga ding ca zeidah ka tuah lai? Bawipa va ṭha te ka tonnak hnga ding ca zeidah ka tuah lai? Bawipa chungkhar nuam te ka derh khawhnak hnga ding ca zeidah ka tuah lai? Ka tuah dingmi kha ka chim law, ka tuah lo dingmi kha ka chim ti kha puitling thlacam nun si. Cucu kanmah lei tuah ding kha kan hal ti lo. Bawipa ka pe, Bawipa ka pe, Bawipa ka pe. Pathian cu mihrut man nan rel. Ete nan pek hna lai. Cucaah pakhatnak na ram tawk me man selaw na donghnak a ngan lai timi na nunnak a tlinnak han ca pakhatnak na tuah dingmi cu Bawipa na kawl hau. Bawipa na kawl hau. Na ka kawl ahcun na ka hmuh lai te. Kawl hau. Pathian hmai kawl hau. Pathian hmai kawl zei a si? Bia ka khat kan chim lai zongah Bawipa ai lawm hnga maw? Tangka fang khat kan hman lai hmanh ah Bawipa ai lawm hnga maw? Na tangka hmannak ning Bawipa lawmhter hnga maw? Na tuak bal maw? Piangthar taktak cu mu tangka fang khat an hman lai ah Bawipa ai lawm hnga maw ti an tuak. Cu sawk sam la. A cu ma si bana tung ma biu na. Sual lam ngei lo mi tangka hmang hlah sual phun ka si. Cu bantukin hi thil ka tuah cang lai na ti tikah ka tuahmi thil nih Bawipa lawmhter hnga maw? Cucu Pathian hmai kawl. Pathian hmai ven si. Cucaah cun Pathian hmai na kawl lo ahcun Pathian sin i ummi thluachuah cu hmuh khawh si lo. Pathian a hmumi hna nih cun Pathian sin ummi hnangamnak, lawmhnak, van thluachuah, vawlei thluachuah kha an hmuh chih. Pathian a hmumi hna nih cun Pathian sin ummi thluachuah, van thluachuah, vawlei thluachuah kha an hmuh chih. Pathian kawl lo pi ti me kha cucaah Pathian kha na kawl i zohhmanh vikhet cu Moab siangpahrang Balak nih Israel mi nih khan te thesaram car kha an ra pal thluahmah cang i ar rauh hlan ah Kanaan ram an nor lai i Moab hi an tuk cang lai tiah a theih tikah Israel mi hna Pathian rili sen cheutu lungpi chungin in ti chuahtertu van in mana thlatu Pathian nih hruaimi cu ka tei lo hrimhrim ka tei bal lai lo ca zeitindah ka tuah lai ti thinphang cang Moab siangpahrang Bala thinphang tuk cang mah lio bak ah a nun a pemmi cu aw tu lio ah hin a chimmi paoh tlam a tling i amah nih chiatsermi cu chiatser an si i amah nih thluachuah pekmi cu thluachuah an co mah cu Pathian mi man Balaam hi ka sawm lai Israel mi hna khamtu dingah Balaam ka sawm lai a ti. Balaam rara law nangmah cu Pathian nih an dawt i an hman lio a si. Na ka in na chimmi paoh tling. Thluachuah na pekmi cu thluachuah an co i chiat na sermi cu chiat an co ko caah Israel mi hi ka kham piak hna law chiat ka serh piak law laksawng kan pek lai ti. Vai mu hi ti si ngai men. Tahchunh ah nihin ah Pathian nih ka hmang cuahmah hmanh sehlaw tuzan ah thlacam ka dai thla cun thaizing ah Satan hmanmi ah i thlen khawh a si. Cucaah a zungzal in ka hmang seh ti duh cun a zungzal thlacam hau. Zophei fellowship ah Bawipa na ka hman ai pet tiah hmai hmaizarh ka nunnak ah thlacam lo in daithlang lo um lo a ka hmang ti bal lai lo. Permanent timi um lo. Cucaah kan chim Bawipa nih zungzal ca ding a kan pekmi pakhat nan vawlei cung chaw le va um lo. Bawipa nih zungzal ca ding a kan pekmi cu khamhnak lawnglawng si. A dang paohpaoh cu a hlanh in a kan hlanh. Zumtlak nih cun an chap lai, zumtlak lo nih cun an chuh lai. Na inn le na lo zong zungzal ca ding an pe lo. Bawipa nawl na ngaih lo cun mi kut pha lai. Na va zong zungzal ca ding an pe lo. Bawipa nawl na ngaih lo cun na lu na lei tuk thaizing nuhmei dirhmun ah na dir kho. Bawipa nih zungzal ca ding a kan pekmi pakhat um lo. Nai dawhnak zong a hmun lai lo. Bawipa na lawmhter lo cun lungtike pakhat nih naa dawhnak a hrawh khawh. Cucaah philh hlah. Zungzal ca dingin Bawipa nih a kan pekmi cu khamhnak lawnglawng si. Cucaah Balaam ka sawm lai ti. I ralring nihin ah Bawipa nih an hman dan thaizing ah Satan an hman khawh. Cucaah Bawipa he pehtlaihnak thlah a ngah lo. Bawipa he thlah a ngah lo. Na hlat bak ahcun Satan an hman khawh. Cucaah cun pei Laimi kan i palh lengmang cu. Pathian aw kan theih kan ti. Pathian sin ma rat Satan sin a rat kan thleidang kho ti lo. Kan i palh lengmang nak cu maka pei si cu. Balaam nih cun Bala Bawipa sinah bia ka hal ta lai. Ka Pathian nih kal a ka cing kal lai, kal hlah a ka cing kal lai lo, Bawipa sinah bia ka hal ta lai te. Balaam nih a va thawh le Israel mi chiatserhnak ding ti cu Bawipa ka kal lai maw ti cu. Hal hrim zong hau lo eh. Nu pawl an i lau. Sisi no, tuzan kan i pum lai ra lo, elo ra kal chung lo, Bawipa nih rem ti ahcun ka ra ve te lai e. Khuazei maw thlarau ngai po. Rem a ti peng pum a rem lo ti caan um lo. Khuazei maw phisin a khuazei maw thlarau aw thei peng pi na ba lo tar. Angun nu rol samar ra lo nin chu kan som pai elor kal chulo ka rian te bu te Bawipa ne rem ti sun ka ra te le rol sam rem lo ti chu um lai maw? A zungzal in thlacam tiah kan nolh lakah. Makhe congthia si. Congthia. Congthia ka khua si ta maka online nih ken angai mi nih ken theih tung lo ken sia thang re congthia nek congthia cu ka khua bantuk si ta ka chim mi su. E te vuak tu te na kan tingam na la nan thinung la chu te. A cu leng hrimhrim ah a nu khi ka tu a ying kho kho si. Mah ca ka chim ngam cu. Khangai. Balaam cu Pathian Bawipa kal lam ah Pathian kal hlah. Balaam nih Bala ka ra lai lo zeicahtiah Bawipa nih a ka senh lo. A vui ni nak Balaam nih mi thlah va kal va chim than u. Balaam nangmah cu Pathian nih thluachuah an pek na chimmi paoh tlin caah Israel mi ka khampiak chiat ka serpiak law kaan pek lai ka timi laksawng nak a let in tam deuh kaan pek than lai te laksawng a chap. Balaam nih Bawipa hal than Bawipa kan lai maw ti than ho cu hal cu a hau ti hnga te na ruat maw vai chairman kal hlah a ti cang mi pi cu Laimi cu Bawipa kan hnulung he puang tuk i lungthi le whisky cawh i din ah ṭhan ti le ka ding hnga maw ti hal he ai lo. A ṭha ti bal lai lo Pathian nih cun. Balaam nih thinlung kha Balak laksawng nih a lak cang ti a fiang tuk. Ka lu biak lo maw? Vui ni hal cang cu. Kei cu ka singter pok te vikhat kan chim mi na i cing ken vui ni chim hi kan mah tu mi ṭhalo kan lo. Vikhat nan upa a simi nan pa a simi nan ser ka chim mi kha i cing ken Vui ni chim hau lo. Vui ni chim hau mi cu an thinlung a lut lo tinak cu. Pathian nih Bala thinlung kha Balaam thinlung kha hmuh Balaam zeiti awk dah ṭha na fiannak ding chim lo maw laksawng nih an na thinlung fiar dih ko cang na he va kal ko ne asinain chim kan timi leng maw va chim chiche dai chite Balaam cu kha cer ah chite Bala sawmnak lam cu kal cang Pathian mai kawl ti loin vawlei thluachuah kawl cang tangka lam zul cang. A vun kal cio kha chan cu phor cio Balaam hmaika bakin vancungmi nih vainam zuh cia bak a hngah. Lam a pial cangmi pa Balaam Pathian hmai kawl in tangka le suilung in a kawlmi Balaam hmai ah vancungmi nih vainam zuh cia bak a hngah. Ma cu vainam zuh cia in a hngaktu vancungmi ralkap cu profet Pathian mi hman ai timi Balaam nih hmu lo aa citmi khacer nih hmuh. Cucaah mu thlarau ram ah te hna timi hmang hlah u. Doctor degree nih a pemh lomi Pathian biatak khi nuhmei nu nih pemh khawh. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Thlarau ram ah te hna ti um lo. Nan kai ralring u. Lambe sianginn te hna. Lambe sianginn te hna. Hmang hlah. Nihin Laitlang ah crusade a tuah cuahmah mi hi zei bantuk Bible siangṭum dan si ti zong khi na mit au deuh. Bu te nau te hna. Bible nih ti a thimi chiandeihnak ah a nungmi uco ṭha deuh ti. Na bupi cu na va ngan hmanh selaw na thimi chiandeih si zei hmanh santlai. Cucaah thlarau ram ah te hna timi thinlung put na ngeih paohpaoh ahcun thlarau na nganh peng lai. Balaam nih hmu lo. Balaam nih hmu lo nih na hmu. Khacer nih hmu. Cucaah meeting nan tuah tik zongah ka nau le pastor pawl, church chairman, Khrihfa upa pawl, anih bia te hna timi thinlung put ngei hlah. Zophei fellowship a damnak hnga ding ca hin ai pum bal lomi pa hmurka hmang zong Bawipa nih bia chim khawh ko ti kha a niamnak bik in zum u. Cucu thlarau thil. Cucu thlarau ram. Cucaah Bawipa nih a ka zaangfah i crusade ka tuah. Sihmanhsehlaw kaa dinh caan ah i pum ning law tiah kaa pumh ahcun aho thawngtha biachim a si zongah ballpen le notebook kaa tlaih lo nan ka hmu lai lo. Tlaih peng ka bawh. Cucaah nuhmei nu hmurka zong hin Pathian nih biathli a ka chimh khawh ko ti ka zumh. An ti cu notebook zong i ken lo. Computer ma nan rel. Kei cu kaa ṭial bak. Ka cauk ma zolo khi ka tenhmi tam tuk rih lai khi khi tin na khi notebook ka ken lo caan te a yi pong ti ka thlau duh bak lo khi ka ku ṭhan. Kha caan mu i elo ti hna ngai dengto tein ka kal ahcun ka phorhmi Laban hi ka bawipa hi vancungmi vainam nih a pheh lai. Cucaah ti a hrial piak. A hrial piakmi kha Laban nih thei lo rang ṭhalo zeicahdah lam na pial a ṭhuat chih. Zeicah Laban nih hmu lo cu ṭhuat ko cu. A kal ṭhan i vancungmi bak nih a mai vainam zucian a vui hnihnak a ra hngah ṭhan. Maw cu vui hnihnak a hngahmi zong cu tangka lam a zul cangmi Balaam cu a liamcia caan ah a hmurka in a chuakmi vialte Pathian bia tling hmanh sehlaw atu cu a zulmi lam aa palh caah a mitcaw cang. Thlarau mitcaw cang. Nihin a hmutu nangmah he thaizing mitcaw na si kho. Nihin a mitcawmi nu hi thaizing ah fiang te hmu khotu a cang kho. Bawipa sungpa cu seh. Hallelujah. Vancungmi nih a ra bawh ṭhan tikah kha cer nih kha ngai cang. Tuk ka duh lo, velh ka duh lo. Ka ti ding tein ka kal cu ka Bawipa thi lai. Cucaah bawh piak ko ning te a bawh. Balaam nih ṭhuat ṭhan rang ṭhuat thu. Yan a bawh. Vui hnih. Pathian nih Balaam Pathian nih Balaam aa citmi khacer a ka anter bak. Yan a ka tuk. Na rian kum zeizah dah ka ṭuan cang? Hitin kum bal maw? Yan a ka tuk. A caan phak cu mu Balaam citmi khacer hmanh a holhtertu Pathian si cu. Bawipa sungpa cu seh. Hallelujah. Yan a ka tuk. Na rian hi kum zeizah dah ka ṭuan cang? Hitin kum bal maw? Khacer holh bak ve. Balaam a thlarau mit var bak ve. Bawipa sungpa cu seh. Cucaah mu ka dawtmi thisen tlenh lomi khacer, ruahchannak ngei lomi khacer hmanh nih a phorhmi pa a luatnak hnga ning caah tuk a tuar. Cu bantuk cun dawkaw Khrihfa upa kan in thim hna cu. Nan phorhmi Khrihfabu nunnak hnga ding caah soisel zong tong ko, thangchia zong tong ko, holh tuk rih hlah, holh caan Bawipa nan pek hna lai. A caan lo tuahmi paoh hi sual si. Mi nih ṭhil in luai hna let hna lau dai tein um riu a caan phak te na holh tik cu a ningzak te lai. Cucaah nubu pa pawl kan in thimmi hna hi Khrihfabu kan kalpi u, thla kan campiak u, kan phor u, kan thlarau hi kan hruai u tiah kan in thim hna cu. Mah bu kan kha Germany tuk a tuar bantuk khan soisel nan ton ko lai. Sinain nan phormi Khrihfabu damnak khan ning ca tuar u. Tuar u. Cucaah Paul nih Korin khuami hna nan nih nan thiannak hnga ding caah kan nih cu kut hnawm hnawhnak puanchia kan si. Kanmah tu thur si law nan nih tu thiang ko. Bawipa nih fiannak cu kan pe seh. Thil ṭha na tuah cun a theipar chuah hlan cun a phunphun in dohkalhnak le soiselnak na ton lai nain a theipar a chuah tikah cun kaa vialte bit dih te lai. Cucu kei kaa zuam mi si. Nina phunphun an ka ti, an ka soisel, sia thang re cu e kha bi an ti. Poi lo ka ti ko na seh, ka theng thun tu cor seh ka ti. Kan theng thun a cor cun ho dah a kan soi kho. Israel mi hna zong ka hruaitu sin rai cu. Keimah nih ka hruai lai, keimah ka hruai lai, Moses lo ma hruaitu si ko, Aaron lo ma hruaitu si ko, kanmah zong ka si kho ve tiah an i cu i Pathian nih Moses, Bawipa, miphun phun kan i hruaitu pakhat cio ṭhengṭhun kha la, biak buk a chia, ka thimmi pa ṭhengṭhun cu thai nga cawk lai. Pa cio lak i biak buk a chia, thaizing ah Aaron ṭhengṭhun a cor, ho dah holh kho ti? Cucaah na ka na phi sin len nak chain na ṭhengṭhun kha cawrh seh. Bawipa sungpa cu seh. Na ka na phi sin len nak chain na ṭhengṭhun kha cawrh seh. Bawipa sungpa cu seh. Cucu si ko. Kha. Cucaah Balaam bantukin ka dawtmi nang tah atu ah hin na hmaika ah hin thluachuah nih maw an hngah hnga vainam nih? Tuzan i hal na si? Tuzan i hal na si? Thaizing zingka ah hin thluachuah thar nih maw an hngah hnga vainam nih dah an hngah hnga? Cucu na zulhmi lam kha check tuah. Bawipa hmai kawl tein na kal ahcun thaizing ah thluachuah thar nih an hngah. Bawipa lam in na pial i na taksa duhnak lam na zulh ahcun thaizing ah ngaihchiatnak nih an hngah ko. Hleihram ah ngaihchiatnak, sualnak a bok. Cucaah pakhatnak Pathian hmai na kawl i pahnihnak na thian i thianhlim hau. Thianhlim. Hika zawn tam nawn te chim ka duh. Kan ram ah thianhlim num kha a paw tuk. Chunglei thiannak le lenglei thiannak ta phun hnih um. Chunglei thiannak, lenglei thiannak. Chunglei thiannak a biapi tuk i lenglei thiannak zong a biapi tuk. Sinain mah ahcun vun ralrin ning cu khuazei in dah ai thok lai ti kha si. Khuazei in dah ai thok lai ti kha si. Thianhlimnak hi chunglei thiannak zong a biapi tuk, lenglei thiannak zong a biapi tuk. Sihmanhsehlaw khuazei in dah ai thok lai ti kha a biapi chinchin. Tahchunhnak ah, tahchunhnak ka lak mu, tahchunhnak. Kan Laitlang ah Pathian rianṭuantu a cheu nih cun samsen si kan rem bak lo. Sampia si zong kan rem lo. Samhring si zong kan rem lo. A tabawa te kha kan duh. Laitlang cun an ti bak ko cu. Sinain mipa pakhat pa kha tlangval no pa kha samsen si ai thu i a rai pum. Na sam na tar kan ti i minung bia al sian lo ah a sam cu aa nah tar i ai thuh ko nain a sam i thleng hmanh selaw a nun kan thlen lo cu zeisan a tlai? Zeidah zici deuh? Voikhat cu Zotung ah Hung Le nih crusade rak sawm. Hung Le ka tuah i a pawngkam khua bak khin crusade ah ngaih ah rami zarhkhat ca bak in khua le 280 leng an si. An dihlak in Hung Le cer hmun khi khat bak, cer tuar khi ma kan sak khat bak. A zan khatnak kan i pum ciammam ka dual hna a tial bak in tial a sen hna a rang hna a pia hna an lu a tial bak chuang tuar a lo na. Mah zan khan samsen si ka rem lo, samrai si ka rem lo, i thu tiah sam yong color zong kha fak deuh in chim nu law thaizing ah an zut dih lai. Ka chim bak lo. Hei ti ve ko hna seh, mitcaw hna bei seng ka hei ti le. Minung he mah le lungthin diriam te hi ci ngai cu mu. Nan vai kerter thul. Nan vai phiongter thul. Nan sam ti nan ti thul. Mah zong ka tha ko cu nan sual ka ti lo cu. Mah le lungthin nak te kha. Zeita si hnga maw tiah. Tawra ka chim ka chim ni khat ni ni hnih ni ni thum ni ni li ni ni nga ni mah lio cu thawngtha group nih khan sia patluang timi le thawngtha group kan tuai i singer kha paruk an si. Zeicahdah paruk kan kalpi na cun anmah laksawng pek ding salo kanmah ministry sa paruk kan ken. Zarhteni ahcun kha samna si ji lai mak khe bok thum kan cawk. Tuzan lei samna si thu duhmi paoh ra u, kan singer pawl nih nin thu hna lai kan ti. Singer pawl kha paruk bak kan tlanter hna. An i thuh ciammam i a zan cu nak dup. A fat a zan khatnak bak ah sam san si le sam pia si le sam rang si kha soi ning law khamhnak thawngṭha a ngai manh lo in a tli ding men tam tuk. Cucaah sia nih a duh bikmi cu cite si. Cite na liah cun sia cu duhnak tiang na zulh khawh lai nain cite kha tom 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 law a chen chap law sia zam lai. Sikalo maw? Cucaah mah kha thawngṭha speed kha thiam hau cu. Cucaah zeidah a bik chunglei kan thlen ṭung hna lo i a cheu nih cun angki te na mupi te na ai suaimi va te na ai suaimi cakei te na ai suaimi kan rem lo i phoi an ti tha an angki mupi a suaimi cu an phoih khawh ko hna nain an thinlung ṭemṭawnnak kan phoih piak le cun a luat lai maw? Cucaah thianhlimnak a biapi bak nain lenglei thiannak ah thok ding si lo, chunglei thiannak ah thok ding si. Bawipa sungpar cu ko seh. Mah kha Bible cawnpiaknak. Chunglei khen ṭung lo lenglei aa then ahcun cucu Farasi thianhlim. A chung nun biatak pemh lo kuak aa phiat khawh sual cun mi vialte tuk dih hna lai. A chung nun thlen lo khaini a phiat khawh sual cun khaini mawmi kha hell tla ding phun a zoh lai. Cucaah chunglei kha a ci bik. Cucaah nangmah cu na thian i thian hau fale thianhlim nun tel lo cun Bawipa lungton khawh si lo. Thianhlim nun tel lo cu mu Bawipa a lawm lo. Cucaah hitin kei cu ka pom ning ka chim lai. Na zum le zum lo le na pom le pom lo kha ruat ve. Kei cu chunglei thianhlimnak cu Pathian ca si. Lenglei kan thiannak cu zumtu kan hawile ca vawlei ceunak kan langhternak si. Cucaah chunglei he lenglei he zici. Chunglei he lenglei he zici. Lenglei kan muisam le kan samphiar le kan thil hruk nih khan kan i hrukmi cu Pathian ca si lo. Kan hawikom hna sinah zohchunh awk tlak sinah kha lenglei thiannak cu kan minung sinah zohchunh awk kan tlaknak kha kan langhter. Chunglei thiannak cu Bawipa ca a zici tuk ve. Kawl te hna cu maw mission an thlah hna i an thil hruk le an angki hruk le an bawng hruk an zoh an zoh hna i Kawl nih thin an ci lomi cu an bia ngai tu ti hna lo. Khoi pasal an na saka thot dan ti men ko zeihmanh rian hna lo. Cucaah thawngtha bia kan chimnak hlan ah hin samathau kan sam meh tiang kan samathau kan thil hruk tiang kan samathau mah i an kan zohcho hnu lawng kan bia kha man a kan zohcho lo nu cun neu ngah ti lo. Cucaah Laitlang ah missionary kan ṭuan i kan i ṭuan sek le na ten kan awng min lonak a ruang cu fenh eih lenglei cawlcangh ning ah hin kan fail. Kawl pawl nih zeihmanh kan rel ti lo. Cucaah cun thianhlim lo cun Bawipa lungton khawh si lo ee. Cu man ahcun te lungthin thian hi Bawipa nih duh ee te. Bawipa sungpar cu ko seh. Hallelujah. Cucaah Jesuh nih maw Farasi pawl nan pakhat hi lenglei lawng dawk nan ṭawl cu a chung ṭawl u. Kan zoh hna in thlan nan lo. Thlan cu a thiang tuk. Sirang te ai thu ai dawh tuk. A chung cu a thu. Na lei a teng. Cucaah nan thinlung pakan kha ṭawl u tiah Jesuh nih a ti i minung kan thianhlimnak khi lenglei thianhlimnak a herh lo ka ti bak lo mu. Sinain chunglei in ai thok ding si. Chunglei ai thok ding si. Voikhat cu Jericho khua Elisa va tlawng. Jericho khua Elisa va tlawng i Jericho khua mi vialte an rak don. Bawipa Elisa, kan khua na rat cu kan i lawm tuk. Zohhmanh kan khuapi hi hau hruang a feh ning hi zoh tuah. Hmunhma rem ning hi zoh tuah. Leikuang a kau ning hi zoh tuah. Tiva hi zoh tuah. Sihmanhsehlaw kan ram ah vawlei nih rawl vui lo. Nu nih nau an pawi te an i rawk. Nihin ah Jericho bantuk Khrihfa bu, Jericho bantuk zumtu kan tam. Kan biakinn cu a tleu, kan chair chak a ting thong nga ting thong thum, kan music instrument a tleu an tleu. Sinain nau kan hring lo. A cingmi Khrihfabu kan tam tuk. Ai pummi cu an necktie man nuhmei ma fala ko. An nupi le nih an suithi pang te an oi. Sinain thlarau fa cun hring lo. Thlarau fa cun hring lo. Tuzan bak kha Lawngtlai ummi ka farnu ne ca vung ka kuat. Siapa Pathian bia ka hal kan duh ak te zeitin atu bial kan fun lio pi se te Lawngtlai ah nawlbia zul hau ti lo timi le hau ri timi bia alnak fak tuk chuak te nang zeitin dah na ruah ak te okay khamnak caah cun nawlbia thi Nawlbia ruang khamh kan si lo. Khamhnak ca cu nawlbia dirhmun ngei lo nain khamh ciami ca nawlbia kan zulh lo cu zeidah kan zulh lai? Lai va nawng hlah timi na zulh lo cu san na tlai. Mi chaw va har hlah. Na nu na pa vu upat kan zulh hau lo maw? Sinain kham ciami cu cu nawlbia kan zulhnak a ding caah kanmah thazaang fimnak thiamnak zulh si lo bawmtu thiang thlarau he si. Bawi suma cu ko seh. Atu ka chimmi vialte tuahsernak kong lawng te ka chimmi hi nangmah fimnak le thiamnak tuah kan ti lo. Nangmah fimnak thiamnak na tuah kho bal lai lo. Cu na tuah kho lo dingmi cu Jesuh nih theih tuk caah ka cawnpiaknak an zul i ka phunglam an zulh khawhnak an i caah tiah bawmtu thlarau kan pek. Bawipa sungpa cu seh. Cu thlarau thawngin Paul nih Philippi ngam pali me lei thum Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawng zei thil paoh ka ton khawh ko lai. Bible ca hi kan zoh i Genesis in Biathlam tiang hi Pathian nih mi pakhat maw Israel maw mi phu phu khat maw rian a fial tikah nanmah in va tuah ti bal lo keimah nih kaan umpi hna lai ti lawng te si keimah kaan umpi hna lai ti kuak i phiat kaan umpi lai tikor i phiat kaan umpi lai thawngṭha va chim kaan umpi lai Amah umpi loin minung lawnglawng rian a fialnak Bible tlang pakhat hmanh um lo. Cucaah thil ṭha tuah kan umpi lai. Thlaici vor na herhmi thlaici kan pek lai. Ei awk rawl kan chap lai ti. Tu cu vorh hrimhrim kan i tim lo. A vorh lomi pi thlaici cu zeitin an pek lai. Cucaah nihin ah Jericho cu hau ruang a ṭha, hau ruang a fek, nelrawn a kau, tiva ti tor. Bawipa Elisa, kan khua Jericho zoh tuah. Hau ruang fek tuk, ṭha tuk. Leikuang a kau tuk, nelrawn kau tuk, ṭha tuk. Tivapi a luang a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw kan ram ah rawl vui lo. Sihmanhsehlaw kan ram ah rawl vui lo. Nihin ah a cingmi Khrihfabu, a cingmi Pathian rianṭuantu kan tam tuk. Nangmah keimah cu Jesuh mau kan si. Jesuh mau kan si ah maupa caah fa a hrin piak dingmi kha kan rian si. Bawipa sungpa co seh. Khrihfabu cu Jesuh takpum si. Zeicahdah der? Fa tampi hrin piak ding Khrihfabu der. Cucaah Khrihfabu target hi thlau hlah. Fellowship a si pek ah, community a si pek ah, chat a si pek ah, ai tinhmi cu Bawipa sunparnak ca si lai. Cu Bawipa sunparnak ai tel lomi community, Bawipa sunparnak ai tinh lomi fellowship a rawk lai. Cucaah mu American ram ah biakinn lawng zeizat a tam. Europe ram ah biakinn a lawng. Zeicah Khrihfabu can radian nain Bawipa tinhmi khan i tinh ti lo. Bawipa fialmi rian khan nganh cang. Cucaah an biakinn lawng dih. Voikhat cu Canada ka kal. Kitchener timi khua ka phan. An biakinn hi a hlan ah cun biakinn khat tein an ra pumhnak Bawipa an thangthatnak a si nain Bawipa fialmi rian an nganh. Thlarau tlau kawl an i tim lo. Thlarau tlau tlaih an i tim lo. Bawipa ram kauhter an i tim lo. Anmah duhnak tlinter tu kan i zuam. Cucaah Bawipa nih a ṭhek hna i pumtu le zohkhenhtu um ti lo caah mirum pa sinah an zuar. Biakinn bak cun zuar. Mah cu biakinn an zuarmi cu mirum pa nih cun bung saing a tuah, ba saing a tuah, zuarnak a tuah. Zu an zuarnak bak ko biakinn cu. Caan zeimawzat zu an zuar hnu ah Laimi refugee pawl cu Kitchener cu Canada cu an va phai i Mah cu Canada an phak bak ahcun Laimi pawl nih biakinn an kawl i mirum pa sin cun an cawk. An cawk i an thenh, an thenh, an thenh i zuarnak pi cu an thenh, an thenh i nihin ah biakinn an hman. Biakinn thar luh puai an tuah khan ee. Sawm lo bak in Canada zumtu cheukhat tarnu tarpa pawl khan ra i maw Laimi kan i lawm tuk ee. Hika lam kan kal fate kan ṭap kan mitthli tla zeicahtiah kan Bawipa thangṭhatnak biakinn zuzuarnak an hmanmi kan thinlung a kuai dih ee. Tu cu Laimi thawng tein kan Pathian in Pathian in a cang ṭhan cang ee. Kan i lawm tuk ee an ti sawm lo bak in amah lungtho te rai laksawng an kan sam i ting khat le thong sawm ruk tling te dollar in. Ka chim duhmi cu American tan ah biakinn lawng tor. Pumtu an um ti lo. Zeicah? Bawipa an lawmhter lo caah. Laitlang cu kan dirnak kum zakhat lawng si rih. Kum zahnih ahcun biakinn lawng mi um ve te lai zoh. Atu man ah biakinn a zuar men um cang. Biakinn an zuar thluahmah cang. Bawipa ai lawm lawm cu Laitlang hmanh ah biakinn a zuar men um cang. Kalaymyo hmanh ah biakinn a zuar men um cang. Hi nu kan kal ah kum zakhat cun biakinn a lawng mi kan tam thluahmah lai dawk he. Bawipa na lawmhter cun na biakinn lawng lai. Tu cu kum zakhat lawng kan su. Bu thar der lio cu mu van man chim sila do hnga ding khi kan lo cu. Nan a kal deuh a kal deuh do Khrihfabu cu kum hlei nga kum 20 khin to a fian cu. Cucaah Jericho bantuk na si sual maw? Meeting ba chim ahcun special. Mi forhfialnak cu special. Jericho bantukin soi awk um lo na te na chung a lawng sual maw? Ayu tu fellowship in na va kal pek, community in na va kal pek, fellowship in na kal pek, chat in na kal pek. Bawipa, mopa Jesuh caah fa na hrin lo cun a cing. A cingmi cung Bawipa lawm lo. Cucaah ka fale, nina kan Bawipa Jesuh Khrih nawl pek bantukin thlarau fa kan hrinnak hnga ning caah na khukbil thlacamnak i tel, na mitthli thla i tel, na chawva i tel. Bawipa caah fa kan hring hna lai. Bawipa sungah co seh. Bawipa caah fa kan hring hna lai. Nangmah kutai thawngṭha na chim kho lo zongah na chawva nih chim seh, na thlacamnak nih chim seh, na khukbilnak nih chim seh. Bawipa nih a kan timhpiakmi nangmah an khamhmi le keimah ka khamhmi cu Korin kuat hnihnak a ngan panga na cun Bawipa nih a kan khamh hnawhchanmi cu kanmah ca lawng nung ti loin a thi a tho ṭhanmi Jesuh caah nung ṭhan ding a kan khamh. Nangmah zalonnak le nangmah hell in luat i vanram kainak ding lawngah a kan kham lo. Amah caah nung ve ding in a kan kham. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cucaah a kan khamh hnawh chan kha thlau hlah. Thlau hlah. Bawipa caah nung ve cang. Bawipa caah i tel ve cang. Kha. Elisa nih cun si maw? Si. Ti tampi, nelrawn a kaupi, hauruang fek nain rawl a vui lo, nu nih nau pawi te nih rawk. Okay. Ti sia cun mu man bal lomi pakan ka peu. Pakan an pek. Cite ra pu, cite an pek. Nan ram ah rawl a vui lonak le nu nih nau an i rawhnak cu nan tin ha thiang lo. Nan tin ha thiang lo. Ka zul u a ti. Elisa cu an va zul i tinham phak ah Elisa nih cite cu a paih i Jericho mi hna atu cu nan tinha a thian cang caah nan vawlei nih rawl tampi vui cang lai i nu nih nau a pawi tikah a rawk ti lai lo. Bawipa sungpar cu ko seh. Cu tinha cu phungthluk bia 4:23 cun na thinlung kha ṭha tein veng. A tei a yim i phih i nunnak tinha si kha philh hlah. Cucaah Jericho te hna nih langhtermi cu kan thinlung si. Kan thinlung. Zeizong vialte hrampi cu thinlung si. Cucaah a mu ngai. Jesuh nih maw Farasi pawl minung hi a lut lei nih sualter lo dakaw a chuak lei nih dakaw sualter cu. A vun timi kha kanmah Hakha nih ee kan vun i lak mi a ciammam zu hrai khat din cu lut lei si sual lo sualnak kan tuah lo bia ṭhalo a leng lei kan chuahter lo cu poi lo hrai khat din cu sual lo hrai khat zong hi hrai zong na ngei lai cu hi ngaw hrai maw hi ngaw hrai maw hi ngaw hrai hi ngaw hrai khat na din sual lo cun zung hnih zong e hi hi zung hnih maw hi zung hnih maw sui. Voikhat cu an siapa nih Khrihfa upa pawl kha rian fial hna an ti. An siapa va phak cun Khrihfa upa vialte kha zun ri dih. An siapa nih zia zun an rit dih. Siapa nangmah nih pei hrai khat din cu sual lo na ti kha. Zia hrai khat lawng man din o hrai khat lawng bak hrai khat nan din mi ma tin nan rit ko o wak hi bak si ko. Ti nan hrai va lau an va lak cu ma mang. Cun Laimi pawl si ca din cun poi lo ti hlah. Laimi ca si ca ti lo. Luak lak in na din lai. Marang nun te na va cawn ve. Pulpit cung kha kai ah khan kaden phoih ma si lai? Phoih lo. An te check Marang ram ah kaden an phoih lo. Laitlang cu phoih hau. American ka kal e ka den ka den e ihkhun cung ka kai e ka den ne a thei lo. A thiang tuk cu. Laitlang cu vok ek he, caw ek he, hmunthur he, mah pi cun kai tuah. Cucaah cun Laitlang le cun ka den phoih teng teng hau. A tabawa zong ka zoh hau cu. Mirang nun lawng te cawng hlah u. Mirang nan lo fawn lo. Cucaah Jericho ti hna ah cun he ti Elisa nih cite a paih bak i ti nan ti hna thiang cang nau a rawk te lo ti bantukin na thinlung ti hna ah hin thlarau le biatak kha hmunhma lakter i na lungthin a thian ahcun na theipar a dawh lai. Bawipa sungpar co ko seh. Hallelujah. Lungthur bu in saduh na thahmi na pawimi cu a rawk peng lai. Bawipa ram kauhnak caah Bawipa sunparnak caah saduh na thahmi cu a rawk lai lo Bawipa na ven lai. Lungpiak ko lo maw? Mi zuam cawhnak ah, mi teinak ah ram thumnak lan ning law ma cun siseh ma cun siseh ma cun saduh nan thahmi ah Bawipa ai tel ahcun na pha hlei lai lo. Cun ram thumnak ka pa Bawipa sunparnak caah siseh, kan khuaram caah siseh. Atu zau gospel ministry i Abraham Reverend Sang Nawl khi dangmat i ka phak ka te an inn zongah ka va riak bal. A nupi nu khi Pathian nih hman ve doi ku khi. Bual peng a si. Bual peng khua vialte i nuhmei dih in aa cihmi vialte kha camphiau in a cihpiak hna. A comi thluachuah kha mah ca lawng hmang lo. A peng le tlang ca hman. An peng tlang i dih in te ummi nuhmei paoh kha camphiau in cawkpiak dih hna cu. Mah cu cang cu te Bawipa chuat pek lo cun um lai. Kan nih cu Bawipa ram ca pek um lo. Kan mah ca tu kan tuak. Tangka ka hmu le cang ten ka den hau. Mithman hau. Salem bek hau. Samphiong hau. Bawipa ca tel lo. Kha bantuk in Bawipa sunparnak ca ai tel ahcun saduh na thahmi vialte kha nau rawh in ai rawk peng ko lai. Sana Bawipa sunparnak ca ding in na tinh na tinh piak ahcun makha nau na pawimi te kha a tak in na hrin khawhnak ah Bawipa kutcak na sinah lang lai. Bawipa sunpar ko seh. Hallelujah. Cucu thianhlim hau. Thianhlim hau. Pathumnak nai tinhmi a din ahcun nai tinhmi a din cun fellowship nan dirmi zei ca dah nan tin? Zei dah nan tin? Fellowship nan tinmi zei nan tin? Atu Malaysia zeitin zeidah fellowship nan dirmi zeidah nan tin? Meeting tuah tik popo chat chairman popo tam deuh khua telmi pei pau na kut thlir an tei. Ma cu ma tha. A mual dingmi pa kha cawh ko seh nihin zong zo phei chat ka kal. Kha meeting nan tuah tik hin ngai o ngalang pa nih tluangram pa me a pek khawh tik khi Khrih nih ngaimi thinlung pu si lai. Zephai pa nih ngalang pa lei ah kut a thliar khawhmi Khrih nih ngaimi thinlung put si lai. Atu cu ngalang nih sual lo sual zong ah sual lo zong ah ngalang nih ngalang lai thliar zephai nih zephai thliar tluangram nih tluangram thliar congthia nih congthia thliar Bawipa nih hmang ma hmang lo ti zong tuak lo. Nan i tinhmi ṭhat lo cun nan fellowship cheu lai. Tinhmi a ṭhat ahcun Bawipa a thangṭhat ko lai. Nihin ni ah keimah hi mi ka tluk lo, degree zong mi ka tluk lo, nunzia chinchin ahcun mi ka tluk lo. Sinain zeitik hmanh kaa tinhmi Bawipa nih thei. Crusade ka tuah tikah kaa focus mi Khrihfabu si. Khrihfabu ca santlaihnak um lai maw tikah kaa focus. Minung pakhat valamnak tiang lawnglawng khi kaa focus bal lo. Khrihfabu theipar cu. Cucaah ka cawnpiak na na pianthar cun piantharnak an petu Khrihfabu daw. Cucaah Khrihfabu cu Khrih takpum si. Voikhat cu Khampat ah crusade ka va tuah. Khampat ah crusade ka va tuah i Bawipa ai lawm tharmi tete kha group group ten an um i cuticun a dang ten thla an cam. I an he ka chimnak cun Khrihfabu sin thlacam cu boruak rit tuk i kanmah lawng te kan cam boruak zaang an ti an ti. Ek hei ti ko. Zarhteni zan ah an rak leng ai. Siapa atu lio evangelist cun nangmah le siamang kam te pawl hi upa nan si cang i cucaah hiti tein kan piang thar i Bawipa kan i lawm i zeitindah cawlcang hna seh ti na kan duh na thlarau nun ram ah na taksa thinlung a chuakmi te rak kan cawnpiak tuah a vung ti van that ah mah pa cu nangmah zeitindah na pian thar kap zathang camping in ka piang thar okay cu camping cu nangmah private nih na tuahmi ma si maw inn khat nih tuahmi ma si maw Khrihfabu nih Khrihfabu program nih tuahmi si ti sun an pianthar tu ka Khrihfabu si cucaah Khrihfabu cungah leiba na ngei cu na piantharnak Khrihfabu va hmang na piantharnak ka Khrihfabu ca va hmang Lungbiak lo maw? Khrihfabu ca va hmang. Cun an dawi na ca a thi i a tho ṭhami Jesuh kha na daw ma daw? Na daw cun Jesuh na daw cun Jesuh takpum cu Khrihfabu si. Khrihfabu le Jesuh ṭhen khawh si lo. Atu nan boruak ding hin ai boruak rit tuk i anmah sin cu thla kan cam kho dang te kan cam lai ti bantuk Jesuh nih misual hna sin ah nun hrawm duh lo um selaw nang le kei zeidah kan lawh lai? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a pharmi, a thumi, a thengmi nangmah le keimah nun pe a ra hrawm i a kan khamh cu. Cucaah a chuah chuah tak si lo, an chung va luh khi biatak si. A chuah an chuah tak si lo, luh hnawh khi biatak si. Bawipa sungpar cu ko seh. Hallelujah. Cucu philh lau ka fale. Nan pianthar le cate Khrihfabu do. Atutan crusade ah nan i pum bantuk hin khual nan ngei lo luo zong ah Khrihfabu ra do. I pum u. Cu bai na mithmai kha pastor zong nan i hmuh hna lai i thlan cam tikah an mitthlam an cuan lai cu. Hmuh bal lomi cu hodah cuang lai? Pum vial duh lo, chera cheka vial pek duh lo, harnak ton taktak tikah chat che be pa o, a cawi a cawi ti lengmang, vui volo vui volo ti lengmang. Pa tor pa or ka bawm lo ti lengmang. Bam na duh cun dawt awk tak hin um pa ve ca. Na nun zia na tin lo mana biakinn tal pum ve ca. Pum zong duh lo. Tlaih dik vial ah Khrihfabu phisin piak. Zuat fa tikah le Khrihfabu nih kal ta. Bible ca um. Na cawnpiak lengmang i a duh lomi cu nan bu chung va chuah Bible um. Ka ka theih hau cu. Keimah zong pastor ka ṭuan bal. Ka nempa nu nuhmei nu um i an na hum crusade zong ka tuah piak ko na te keimah santlai lo sala piang thar kho bak lo a pum bak lo. Cawnpiak lamang duh lo vui khat cu a fa thi. Fa thi Khrihfabu nih kan zuan hnawh. Kan zuan hnawh a ruak kan fim i mino nih an ṭhutpi Khrihfabu nih kan ṭhutpi a dih bak ah ra. Nangmah nih Khrihfabu zei na rel lo bantuk khin Khrihfabu nih zei rel lo in um u silaw na fa ruak hi zeitin na tuah lai. Cucaah biatak kan chim, na dam ko khual na tlawn lo i thla thum chung naa pum lo cun na chiat na ṭhat kan in theihpi ti lai lo. Bible kal ning bak. Na chiat na ṭhat kan in theihpi ti lai lo. Mah hnu cun ai pum. Sikpah an hau cu. Pum vial duh lo. Bawmhnak a ra ti vial ah khuai na kan pek cu hei nuar thul. Oh, keimah ka palh hoi cang. Aa pum lomi ruangah aa pumpi kan sik cang hna. Tunu cu kan sik hna cu maw siapa kan nih cu kan pum ko kan si la aa pum lomi te kha an inn te va kal hnawh hna law va si hna te rak ka ti ve u. Cucaah ti ngai. Nai tinhmi a hmaan lai ti. Nai tinhmi hi na piantharnak hi Khrih takpum a simi Khrihfabu ca ti kha i tinh. Na theih lo maw? Hau leng ram te hna uar hlah. Mi phar pali cu hau leng an chuah taktak hna hmaan. Hau leng ah an mumi thawngṭha kha khuachung an luhpi. Nihin Laimi cheukhat cu hau leng ah thawngṭha kan hmu i hau leng chin ah kalpi kan hmang. Hau leng hmuhmi thawngṭha kha hau chung an luhpi. Mah kha Bible cawnpiaknak. Korbin nun nan ti Thantlang peng cu Korbin nun ngei hlah. Khrihfabu an pehtlai. Ka zoh tawn nai evangelist si pek, singer si pek, Khrihfabu he ṭha tein pehtlaihnak a felfai lomi hi sau a kal khomi ka hmu hna lo. Cun Khrihfabu ṭha tein i pehtlai. Cucaah Khrih takpum si. တဦးတည်းသော ခရစ်တော်ရဲ့ ခန္ဓာကိုယ်ဒီအသင်းတော်ဖြစ်။ Jesuh takpum pehtlaihnak lam pakhat te um cu Khrihfabu si. Khrihfabu na dawt lo ahcun na ngan dam lo. Na piantharnak ngan dam lo. Cucaah Khrihfabu daw, cucaah Khrih takpum si. Bawipa nih fiannak chok kan pe seh. Cucaah i pum u maw? Ngai, Khrihfabu lo in na ṭha kho lo. Na ṭhat zongah Khrihfabu tel hau. Khrihfabu lo na chia kho lo. Nupi ngei lo Khrihfabu nih in tel pin ah so na um lai. Chungṭuan zong her. Biakinn ṭamhpiak zong her. Si ko lo maw? Sathah zong her. Ma cu Khrihfabu pei cawn lai cu. Chiatnak na ton zongah ruak khum her, ruak thlah her, thlacam her. Minung hi mu ngai. Mirum pawl nan um ahcun mu na bia len tuk hlah. Sifak tel loin na nung kho lai lo. Na fanu va ngeih tikah mu nangmah bantuk mirum nih khan vok thah an fuam lai lo. Sifak tete hi daw fial vok mul ziat tu. Nangmah bantuk mirum nih an zei dah poi vok mul cun ria lai. Thei mai lai lei zong khi makha theih peng cu. Cucaah kha ngai nai tinhmi thiang seh. Na tinhmi hmaan seh. Cu na tinhmi a hmaan paoh cun a karlak ah dohkalhtu cu tampi um ko lai nain khacer kha philh hlah. Balaam nih a tukmi khacer kha philh hlah. Balaam luatnak kha nih cun tuknak tuar. Thil hmaan chuahnak ding cun soisel kan tong ko lai. Thil dik a chuahnak ding cun soisel kan tong ko lai. Thawngṭha kan chim i mi zeimaw ca cu a kha lai nain mi zeimaw ca cun luatnak si ko lai. Maka a kha lai timi kan ti cun chim lo um hau. Chim lo te dai ten um hau. Cun mi zeimaw ca cun kha ko lai, sihmanhsehlaw mi zeimaw ca cun luatnak si ko lai. A khami pawl kha cu mi vanchiat si ko. Luatnak ah aa cohlang mi pawl kha cu mi thluachuak an si ko. A kanmah minung cu chim lo, Jesuh cawnpiaknak man kha mi zeimaw cu an kha ko. Jesuh kha zei ruang dah vailam an tah? Misual kan caah an tah. Hmaan. Asinain a sual an kawlnak bik kha zei a si? Jesuh zu ding lo teh. A cawnpiaknak ruang pe vailam an tah ku cu. Biatak a chim ruang cu pe vailam an tah cu. Cucaah mi soisel le mi doh ti ahcun thawng chim lo te dai tein um hau. Ti sun Pathian ram a sung tuk lai lo maw? Dai te kan um cun Pathian ram sung tuk lai lo maw? Jesuh nih nangmah na au lo cun lungtikep hmanh ka auter lai te. Kha timi hman. Minute pakul duh. Para cung cu ka chim bal lai lo cu thlarau cu fim tuk. Thlarau hruai ning hei ti nazi pakhat tiang te na pum khi thlarau hruai ning cu ka zum lo ke cu. Si bal lai lo. A si caan zong ko le natein a si lo caan tam deuh lai. Tuzaan nih ka fapa thawng thawng aa tel ca dawh ka hei ti hnawh pah cu. Ka ngai maw? Maw zeizong vialte hi hman thiam hau cu. Hika ummi ah hin kan thlarau duh ning ai lo cio lai lo cu. Si ko lo maw? Maka la hruaitu nih sau tuk na kan dirpi. Hla fung khat kha vui nga, vui ruk, vui sir, vui riat te na kan nolhpi ahcun aa lawmmi nak aa lawm lomi khan rom ve cang lai cu. A la hruai sau tuk ah. Si ko lo maw? A thri fakmi te nak ṭhut duhmi an rum cang lai. Mah khan ṭhut nih an ṭhu ngam lai lo. Mah tikah cun thangṭhatnak hla sa te lo, ai puan hla sa cang lai. Mah kha fim hau cu. A si tawk te theih hau cu. Atu cu prayer worship hi khuazei kip ah kan hman cang i kan Khrihfabu zong ka timi cu ka fale zarhpini te hi cu ai pum kho bal lomi tarnu tarpa te kha Bawipa an hlam in pumh caah tarnu tarpa nih revival hla cu sa man ti lo cu a rang tuk i a chim man chim man ti lo cu sak cu chim hlah u a chim hrim chim man lo mino pawl nih cang hnihnak an sak ah khin tar pawl cu cang khatnak ai thok ka hrawng lawng si. Cucaah ka fale zarhpini zing pum te hin cu mu Khrihfa hlabu te fung hnih kan sak pi u. Cun revival hla mino ca fung hnih te kan sak pi u. Tar tete zong tuak tan u. Cun tar an i pum lo zan, ninga zan, zarte zan thuau na du chung. Zeizong vialte a caan hin thiam, thleidan thiam hau cu. Mah ke zong ke thlarau fimnak si. Cucaah Paul nih Judah singkum ah Judah bantuk, Gentile singkum ah Gentile bantuk, thlarau thazaang a dermi sinah a der bantuk tein ka umter ve ti cu. Thlarau thazaang a dermi sin te a thlarau tuk pin a umter cu an in hem lai lo. Nun hrawm hau cu. Si ko lo maw? Oh, maka su. Cu ka single pawl zong ka ti na. Thlanglei Laitlang ah Matupi kan kal, Mindat kan kal, Kampala kan kal. tleu tuk hin i ṭam hlah u. An in hem hna lo. Amah bantuk in yuyu te um u. Ka lungchung nan va ṭem zongah a hlei lo cu hei te. Ka lungchung ka ti ko cu ka lungchung in. Vikhat cu sunam na um e ti. Kha kan ngai cang lai. Ka hei in dangh pah hna cu na mi i hlip hlau hna seh tiah. Tilo cu nan ngu pa nih cang. A thinlung leng mi an um pah cang. Thaizing hi zeidah ka tuah le leiba kha ka hal sual hnga maw? Ka nu le lei nih tangka an ka cah sual hnga maw? Ti. Kha ka hi zo cang ka zo cang. Sunam nu cu a va he khua sala tein fa ngei kho lo a cing. Sunam Pathian a duh. Ma cu lio cu de te Elisa le Gehazi hi e te Israel pennak le Judah pennak kha a herh ning khual an tlawng. Zingka zong an kal, ruahpi sur zong an kal, nilin zong an kal, mui lai zong an kal. Zeicah Bawipa nih a herh ahcun thaizing ah ti ngah lo. Cucaah kan member nih zan tim na zilei nih zongah siapa kan zawt a zual tuk thla na kan campiak kho maw a kan set e kha Bawipa nih in veng na sulaw mu a tlai tuk cang thaizing ka ra te lai ti khi pastor tha cu si lai lo. Thaizing phak lai thi selaw ta. Selaw ma? Sia cung cu hmang bal lai lo. Ani cu an auh hlah hmanh kan lai. Sia cung hi amun zola an nga ti ma sia cung sia. Ka zo ka zo ping ne ti nan thei ma. Ping ne ti maw lo do maw dureng ti dik do do. Ka ngai cak okay. Elisa le Gehazi cu zingka deika te song kal chun hnu zong kal nilin zong kal ruapi su zong kal a hernak bang an thui i an kal fate an mit mai chia bal lo an mit mai chia bal lo pan ziu ziau ten um peng i Sunam nu nih cun a zoh a zoh hna i hi na pani mi sawsawh si lo Hi hna pahnih mi sawsawh si lo, Pathian mi bak an si. Cucaah an caah thil ṭha tuah ka duh ti. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Cucaah an nunnak ah thlaici vorh ka duh ti. Cucaah an cungah sifai duh ka duh ti. Bawipa aa lawm cu mi thinlung hi Bawipa ta si. Bawipa aa lawm lo cu zeihmanh si lai lo cu. Halkha ah me peng ah ka bak kei zu ka din lio cun sual bak ve mi ka si mu. Keimah zu ding ti hawi pawl nih khan an ka ngamh tuk pa hren ti hoi evangelist cun nan i miak rumro ko ya zeidah kan i miak te sa lawng te pe nan ei cu ti sun sa ei cu na duh ve lo ma te ka duh ta te na duh vak ve ngat sinan va vak selo ar thah tong lai ma tong lo ti kha tuak hau cu. Cu mi nih an tuah cio ka tuah cio ka tuah ve te hlah aa kai lo. Cucaah an ca thil ṭha tuah ka duh ti. Sihmanhsehlaw ngai cang cu Sunam nu nih Elisa le Gehazi cungah thil ṭha tuah a duhmi kha amah nawl in direct in tuah lo. A va um. A va chim sau. Cucaah ka far le na va theih lo zeihmanh tuah hlah. Na theih lo mai? Va theih lo in thil tuah hmang mi hi nupi ṭha nan si kho lo. Mah balte cu chuncheh thihri lohri zumhnak a hrawk khotu thil ahcun va le mithmai zoh hau lo, Pathian mithmai zoh hau. Sinain thihnak lohnak a si lomi thil paohpaoh cun na va mithmai na zoh hrimhrim lai cucu Bible cawnpiaknak. Mi zeihmanh nih a nu le pa a inn le lo a kaltakmi cu tu chan le zakhat hmuh lai ti ko cu teh va le mithmai zoh hau lo hei tin hna tuah hlah. Maka tinak ram kha zeidah chimnak duhnak si ti kha thei u. Ka lungpiak lo maw? Eh, cucaah na va khan upat lai. Sunam nu cu zan le va cu lo in tlung. Kan pa zeitin? Ka nu na um tukmi um ee, zeidah um? Chaklei pennak le thlanglei pennak a kal ṭi lengmang mi hna pahnih khi ka zoh tawn hna i Pathian mi si lai. An va nih cun ta cucaah kan inn cung hi a lawng ko i kan inn cung ka thenh pek hna lai, ikhun pahnih ka chiah pek hna lai, cabawi ka chiah pek hna lai, rawl ka chuan lai i kan inn ah riak hna seh, ei hna seh ti ka duh ti. An pa nih a thaw i kan nu thil ṭha si tuah te. An pa nih khun a piu hnu lawng a tuah. An pa hnatlak lo cu tuah lo. Lungpiak lo maw? Thil pakhat tuah na duh. Tahchunhnak ah tu father tu master de bei zei zei cu minister san dei ra lai. Pastor upatnak ni ra lai. Nu le va ṭha tein bia ceih u. Kan nu zeizat dah kan pek lai. Kan pa zeizat dah na lung chungah um. Thei ko mai nan pa theih lo te na ma sia cung tor tor pe lai cu a ka lo. Na thla ka kham mi si lo ko. Kan pa zeisa zeidah na lung a um kan chen zeidah lo nu le va lungtling te tuah mi hi Bawipa lawm. Lungpia ka lo maw? Kha. An pa nih e te a then a then a then i i khun chia. Cabuai chia ṭhutdan chia. Rawl a chuan chuan hmin dih cang. Sunam nu inn leng bak in a ṭhu i Gehazi le Elisa an rat lai kha hngah na. Elisa le Gehazi cu an ra i an rat bak ah Sunam nu nih ka bawi le hna santlai lo nan salnu inn hi ka lanhtak hlah u. Zaangfah tein kei inn ah ka tlung u law ka timhmi inn ah hin riak u law ka chuanmi rawl hi ka ei piak u ti hna. Elisa le Gehazi nih tlun inn an kawl lo. Inn ngeitu nih a sawm bak. Cucaah thluachuah hi a dawi in dawi si lo. Thluachuah nih a duhmi nun na ngeih cun thluachuah tu nan fuh le. Makha Bible cawnpiak lai. Cucaah phungthluk bia ngan pahra hme paruk ahcun miding mi hna lu cungah thluachuahnak cu ai fu. A hme pasarih ahcun miding mi hna cu thluachuahnak nih a hngalh camcin hna. A dawi in dawi hlah. Thluachuah duhmi nun tu kha ngei i tim. Makha biatak cawnpiaknak. Elisa le Gehazi cu Sunam nu sin cu an riak. Sunam nu nih kha ngai, Sunam nu nih rawl ei a rawl a chuan piak hna i inn khan a rempi mi hna a khan anmah sin cucu ka hmuh lai, cucu ka miak lai, cucu ka co lai timi timmi pakhat hmanh ngei lo. Pathian a dawtnak a lungthiang tein a langhter. Pathian mi sinak a lungthiang tein a langhter. Cucu Elisa le Gehazi cu an riak peng i an kal um fate an riak peng i voikhat cu Elisa nih ti cang, Gehazi, zeidah Bawipa, Sunam nu hi kan cungah thil ṭha tuah, mi ṭha si. Cucaah zeidah herh va hal, Bawipa sinah ka hal piak lai. Cucaah mu ka fale, ngai, Bawipa duhnak kha tuah ko. Thil ṭha kha tuah ko. Pathian nih ka fa zeidah na herh ka hal an ti caan pha te lai. Tu cu sohluah khawl lo rian sok nan tam tuk. Zophei nih sianginn nan ngeih i sianginn ca siama kan herh timi sohluah khawl lo pi cun rian cu va sok lo na ngah lai ma? Bawipa nih fiannak an pe te seh aw. Bawipa duhnak kha tuah ko. Bawipa kha lawmhter ko. Ka fa zeidah na duh tiah an hal caan kha pha te lai. A va kal hi ke he cu minu zeitin ka bawipa nih ti zeitin a ti kan cungah thil ṭha tu a kan dawt tuk. Cucaah cun zeidah herh bawi ka Pathian sinah ka hal piak lai an ti. Sunam nu a lungthian tuk ning le a yuta tuk ning hi zoh Si maw ti si. Va ka ngei, inn ka ngei, lo ka ngei, zeihmanh ka herh lo. Ka miphun sin kum ko zeihmanh ka herh lo ti. A lung a va thian ding, nang cu sisala na va thiam tuk lai ding khi. Pakhat ka hal na timi kha panga na hal lai. Sikolomai hal na va thiam tuk lai ning khi. Ei Bawipa ka hal na hei ka ti chap cu zaangfa te a ruah zia te ka thiam lo. Kan pa hi upa cang i motor her i ka fapa hi cycle her i keimah hi parboih thawi ka duh i. Na thiam tuk lai ding hi cu. Sunam nu cu a lungthin thian i va ka ngei, inn ka ngei, lo ka ngei, ka miphun sin a kum zeihmanh ka herh lo. A hakkau lo tuk ti. Nangmah cu kan i lo lo ti. Gehazi cu a va kal i Elisa nih zei an ti ti. Ah Bawipa a mak tuk bak. Zei dah mak? Inn ka ngei, lo ka ngei, va ka ngei, ka miphun si kum zeihmanh ka herh lo ti Bawipa. Sihmanhsehlaw mu a thei lo, a herhmi thei lo, fa ngei lo. Cucaah Bawipa nih hin na duhmi na halmi an pek ko lai nain na duhmi an pek hlan ah na herhmi an pek hmasa lai. Na herhmi an pek hnu lawng na duhmi pek si. Bawipa sungpa cu ko seh. Cucu a si inn le lo sui le ngun kha na duh. Sinain na herhmi cu thlarau damnak, taksa damnak, thinlung damnak na duh a herh hmasa. Cu damnak an pek hnu ah na duhmi sui le ngun kha an pek te lai. Na thinlung a dam hlan ah sui le ngun an pek cu naa uah lai. Na thlarau a dam hlan ah sui le ngun an pek cu na tlukpi lai. Cucaah Pathian nih kan duhmi a kan pek ko nain kan duhmi a kan pek hlan ah kan herhmi a kan pek hmasa. Bawipa sungpa cu ko seh. Cucaah Bawipa a cingmi si. Vau. An vau Sunam nu. Zeiti Bawipa kum vei tu tluk ah hin fapa te naa pom lai. Bawipa sungpa cu ko seh. A kum voi cu Sunam nu nih thi le sa nih tlin lomi sui le ngun chaw le va nih cawk kho lomi fapa ro sung ai pom. Cu fapa ro sung ai pommi cu a hal thiam ca si lo, a hal khawh ca si lo, hal awk hmanh a thei lo. A nun a that i ai tinhmi a that ca Bawipa nih laksawng pekmi si thluachuah. Bawipa sungpa cu seh. Cucaah hal thawn tuk hi thluachuah hmuhnak si lo, nun rep hi thluachuah hmuhnak si. Bawipa sungpa cu seh. Hallelujah. Sunam tu nih fa fapa hal maw? A hal maw? Hal awk man thei lo si ko lo maw? Sinain Elisa le Gehazi cungah thil ṭha a tuahmi ah khan fapa an ka pek te lai i thluachuah an ka pek te lai i bawmh an ka bawmh te lai i timi ruahchannak in ihphah a phah piak hna lo i timi ruahchannak in rawl a chuan piak hna lo. Dawtnak taktak lungthiang tein Pathian mi sah tinmi ṭha tein a tuah piak hna i a hal lomi thluachuah ka Bawipa nih pek ko. Bawipa sungpa cu ko seh. Cucaah nai tinhmi a thian ahcun a ṭhat ahcun Pathian kha na kawl i nangmah kha na thian i na tinhah thian i cun naa tinhmi kha a dik i a hmaan ahcun na hram thawk mi hmanh selaw na donghnak ngan ko lai. Bawipa nih sungpar cu ko seh. Cucaah David kha zoh a hram thawk cu tukhal si ko. David kha zoh a hram thawk cu tukhal si ko. David nih tuu a khal lio ah khan siangpahrang ka si te lai timi a tinh lo. David nih tuu a khal lio khan siangpahrang thutden ca na ngai ji tuah lo. David nih tuu a khal lio khan siangpahrang thutden kha a mang hmanh i manh lo nain a pa fialmi rian tukhalnak ah zumh awk tlak tein rian a ṭuan caah siangpahrang thutden nih amah kha a kawl. David nih na ngai ji tuah lo, Pathian nih kawl. Cucaah cun nangmah kha thianghlim tein um ko. Bawipa duhning kha tuah ko. Na herhmi pek caan pha te ko lai. Joseph kha zoh vision a hmu i mang a man i a mang a manmi kha a saduhthah si lo. A lungthli tum si lo. Sihmanhsehlaw tinhmi hmaan tein rian a ṭuan cuahmah caah nikhat ni a mang cu Bawipa nih tlinter ko. Bawipa sungpa cu ko seh. Hallelujah. Cucaah cun ka dawtmi u le nau hna, ka fale hna, nihin ah na hram thawk men men na donghnak ngan lai timi hi a ṭhu sawhsawh komi, a it sawhsawh komi caah a chimmi si lo. Pathian a kawlmi caah a chim. A thianghlimmi caah a chim. Tinhmi a hmaanmi caah a chim. Mi kip caah a chim lo. Mi kip caah chim si lo cu kan hram thawk men kan donghnak ngan thluahmah cio lai cu na ngan maw? Mah kha let si ko cu. Let si ko cu. Cucaah mi kip ca si lo. Cucaah cun tuzan ah Bawipa hmai kawl usih. Tangka na hman lai zongah Bawipa a lawm hnga maw ti kha va tuak cang. Thluachuah petu Bawipa a lawm hnga maw? Ka tangka hmannak hin Bawipa a lawm hnga maw? Ka bia ka chimmi nih Bawipa lawmhter hnga maw? Ka nunzia nih Bawipa lawmhter hnga maw? Khrihfa upa ka si, nu upa ka si, nikhat ah weekend man thlacam lo pi ka um hi Bawipa a lawm hnga maw? Pathian rianṭuantu ka si, nikhat ah weekend man Bible rel lo i ni kan tlak mi hi Bawipa a lawm hnga maw? Mah kha Pathian hmai ko a si i cu bantukin ee Bawipa Thiang Thlarau hmunhma run la law na bia in ka thinlung ka ṭawl law Bawipa ka nunnak ka chek cikcek ka purdap cikcek ka nunnak a thurmi um cun rak ka lak piak law lungthin thar thlarau thar ka toih tiah Salm caṭialtu pa nih ti bantukin kan thinlung a thiangtertu le kan thinlung a ṭawl kho cu biatak le thlarau lawng si. Cu bantukin Bawipa na ka khamh cang caah ka nun hi Paul nih cun nun hi Khrih si ko ee. Thawngṭha kan chim tikah, Khrihfa upa kan ṭuan tikah, rian kan ṭuan tikah, business kan tuah tikah Bawipa caah ai tel lai. Tinhmi a ṭhat paohpaoh cun a ṭhami tinhnak cu Bawipa nih tlinter peng. Cu si lo i nangmah nih minung teinak ca dingah, callanghnak ca dingah, nangmah sunparnak ca dingah cun Bawipa kut cak ai din bak. Ai din bak. Cucaah kan hram thok men selaw kan donghnak a ngan khawhnak ding caah Pathian kawl ah khan American kal hau lo. Na lungthu na tampi deh Pathian kawl khawh si. Na chantling cu Pathian kawl khawh si. Na thianhlimnak kha na innchungkhar thianhlim khawh si. Cu bantukin nai tinhmi kha na innchungkhar thokter. A fawi bik chim lai. Ka fapa te hi hmai le Bawipa ram ca hman awk tlak siseh ti na tinhmi hmanh kha thiang tuk cang. Ka fanu te hi hmai le Bawipa ca siseh thiang tuk cang. Vok ka zuatmi te hi Bawipa ram kauhnak ca siseh thiang tuk cang. Kuli ka lekmi te hi ka hmuhmi te nih hin thawngṭha chimnak ah arti pum kha tel i tel ve seh. Tikik thawl khat tel i tel ve seh. Yi ti pha khat tel i tel ve seh. Nai tinhmi kha ṭha tuk cang. Kha bantuk a si khan cun Bawipa nih an zoh sawhsawh lai lo ti kha kan chim khawhmi selaw kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Sia cun thaizing zan khat te lawng tang cang. Thaizing ah tho selaw sau si ti kha kan tlangtar a si te lai i zarhpini khi diriam tein chim ka duh tuk nain ka caan nih ka pe ti lo. Cucaah cun zei paoh siah hmailei tu Bawipa nih thlacamnak tlang kan tonter ṭhan te selaw thaizing te tu kha cu bau lo tein kan vun ngai ta hna lai. A donghnak kha zoh dawh tein kan i lim lai ti kha Jesuh min kan sawm. Kan zapi te kan dir lai. Bawipa thianghlim tukmi zan ah a taksa duhnak kha i al in le a thinlung seremnak hnu le zul lo tein na hmai an kawl i na biakinn tlang thiang a ra phak kho i nangmah cu thangṭhat sunparnak an pe i thawngṭha biatak ai hrawmtu Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin kan hramthawknak hme hmanh selaw kan donghnak a ngan lai timi na biakam a tlin khawhnak hnga ding caah ai thleng bal lomi Pa Pathian nih a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak le Thiang Thlarau fimchimh lam hruai cawnpiaknak thluachuah cu atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Kai lawm Bawipa chuahnak in pe hna seh. Amen.